Dorian Lloyd a Perthog Gwen o Mai sydd yn mynd ar pencampwriaeth fenywaidd yma yn y sioe frenhinol. A Tony Newman ar y bolus blwydd a'n cymryd y gil wobr. Rob a Gywyn Griffiths sy'n gyda fi fan hyn a'r par sy'n matcho'n union, sy'n ni'n dweud. Hynny'n hollol wir. Fydd dweud hynny'n gynharach. Mae'r ddwy yma fel dwy chwar bron yn dyn nhw. Bod y gwad yn wahanol ynddyn nhw. Maen nhw'n edrych fel dwy chwar. Felly London Total Temptress yn mynd ar gil pencampwr benywaidd. Wrth gwrs, hi oedd yr boles flwydd o ddoi ac yn bencampwr y stoc ifanc. Tony Newman yn tynnu het ac yn derbyn y wobr. Unigad i, David, mae rhaid gweud mae hon Perthog a Gwenan Mai sydd wedi cael y bencampwriaeth yma ar ôl ennill bencampwriaeth ar y Cobiau blynydde cynt. Wrth gwrs, mae hon wedi symud o geffyl ifanc i gaseg ifanc yn dda. Mae'n disgwyl fel caseg heddi gan bod i... Mae wedi llenwi, dydy? Odi, mae wedi. Dim yn aml. Yn aml, wyt ti'n gweld na mewn ffordd, ond bob parch i Dorian i baratoi ddi a dewis y diwrnod i ddod nôl a ddi i gystadlu yn y cylch heddi. Wel, Perthog Gwen o Mai i hen arfer ar riban goch yma yn y sioe frenhinol yn ennill am y pedwerydd achlysur. Ie, fel nes i sôn nôl yn 2015, mi oedd hi'n bencampwr yn y boles 2 oed yma yn y sioe frenhinol. A sgwni os fedrith i gyflawni'r un gamp eleni eto, 4 blynedd yn ddiweddarach. Felly'n ferch i Gwynfaes Culwch. Mae e wedi ennill yma yn ogystal yn y gorffennol, nôl yn 2002. Wrth gwrs wedi bod yn farch llwyddiannus iawn yn diwedd. Heb anghofio'r cil bencampwr, wrth gwrs, Tony Newman, London Total Temptress. Ond fel i hon creu argraff ar lot o bobl ddoi chwarae teg iddi. Ydy, mae hynny'n hollol wir. A pencampwriaeth, Perthog Gwenan Mai a Dorian Lloyd yn mynd ar bencampwriaeth arbennig yma i'r cesig ar ebolesu ac yn symud cystal ag oeddi yn y dosbarth bore yma. Llon gyfeiriad mawr i Dorian a Michelle.